stesion Bangor am chwarter wedi 9, ei strand sydd wedi glychu am ei bod hi'n bwrw glaw. Milltir oed sydd o'i blaen o dros fyny drwy y glin, ac mae'n gofyn iddo'i hun, wel, beth dwi'n fan Gaernarfon sy'n dod nesaf ac mae cofis ar y sgwar. Mae nhw'n smio trwy ein ffenast ond mae'n chwarae ein gitar. Dros campiau i'w weithio fel cwman efo wynt. Mae'n talu ar ei riffdar. Mae'n dechrau chwarae'n gynt. Mae'n gofyn beth fydd fan hyn. Mae'n gofyn beth fydd fan hyn. Mae'n gofyn beth sydyn yn y cwp swodau bocra tri Jack Daniels am oed barlu yn i'r bar. Teenager and harmonics. Mae'n bwyddor o'n deigl ond mae syth yn ôl i'r ond fe'n fwydio oedd yr hogyn wrth gadw i draed yn hyn. A'r bys sy'n tynnu fyny i'r stesion di Gaerdydd. Mae'n gofyn beth fydd fan hyn. Mae'n gofyn beth fydd fan hyn. Mae'n gofyn beth fydd fan hyn. La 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 la. Disgwyl yn harmyn a lelem, dim sws na sut wyt ti ond mae gariad ar ei gefn, dim galar yn ei galon. Os oes rhywbeth yn ei boeni, mae'n chwarae'r hen gitar. La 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 la, chwarae'r hen gitar. Una